Kardom donmarli atum, Karbi atum Hemprek apotlo non anta longledetlo. Lapen regional party atum Hemprek vanthekji ma? Tangte labangso alam aphuthak ilitum chethan sinang, tangte video le pangcheng pon nang. Regional party jongsi hailote Karbi Anglong sitame Hemprek longvek po ma donmarli atum? Nanglitum nanglining kamatha mate nanglining kachethe dolo ma? Bonsitame kali donmarli atum. Regional party lake rat aphan kachongthui aphan chot donmarli atum. Kedamtang ASDC ahut ta hai-etlo ke, bonsitame Karbi Anglong ke ingsamri halabangso ahut sitame. Lapen non BJP sorkar atum sitame ingsamri, mate Congress atum sitame ingsamri. Lasi donmarli atum, regional party le vang, BJP party le vang, ASDC party le vang sitame Karbi Anglong ke lapusi dambompo. Hemprek ke madu sitame vansi thekthelo. Ilitum sir J I Kathar pulo, neliphan neli jongsi haidetlo pulo tangte Karbi Anglong ke kechunlo. Kopima neli kamatha atengsi chokpo. Bonsitame kali. Hemprek vanthekji ma alangli haidet te? Keche kebe aso atum aphan voter list ingthan un-e ma? Regional party lake rat aphan kapamanghu aphan chot donmarli atum. Karbi Anglong ke latum sitame haidet sitame Hemprek ke nanghang pisi thekthelo. Theklonglo ke kedamtang ASDC ahut lake regional, regional ma, regional party pulo, lasi Karbi Anglong ke Hemprek nangvanpipedetlo donmarli atum. BJP party mate Congress party atum, latum ke Hemprek hanghelo hanghelo. Tangte ASDC atum sitame hangdunde nangpo ma, lapuson tong follow dun nangpo ma? Halabangso ahut niko Hemprek hang thekthe le, non 4G, 5G akai le kopusi regional party atum sitame Hemprek kachohang un thekpo mati donmarli atum. Jong hele rat aphan chesongpi pusitame athe Karbi Anglong arat atum aphan kapamanghu kapachoba. Bonsitame Karbi Anglong arat atum ke nonpu anta manghudunbomlang. Regional party atum hailote Hemprek nangvanpipo pu tong nanglitum nanglining kachethe ma donmarli atum? Lake regional party atum lake chobai. Bonsitame kehai nangji aphan ke khei aphan sitame chesongpi nangkokpo. Sixth Schedule sitame cholai nangkokpo. Kedamtang Malong CLPS dak Sarim Teron alangli sitame APHLC along lutdunlo. Alangli pulote chiri-an plot ke BJP alongsi nonke dolo. Lapusonsi madu abangphu le klem sitame Hemprek abangke Karbi Anglong ke vansi thekthelo. Athe madu political leader sitame tangka aphan chot. Tangka avete pirthe ke suri ta suri thekthelo mati donmarli atum di ho. Lahelo tangka ajoinesi madu sitame chonphro chot. Nele arleng kethe sita ne amat sitame Karbi Anglong along ke nangpachobaiji. Neli ta kehai kehai nangkokji, tangka ke nangkokji neli ta. Lapen donmarli atum, eson alam dolang. Regional party mate APHLC jongsi hai nangji pulo tangte aparty aphan sitame aphrangsi lake aning kedok un ta dovek nanglang. Jongsi aning kedokdun ave pulo tangte kopusi kehai mati donmarli atum, lapen supporter jongsi ave pulo tangte kopusi kehaidunpo. Lapen regional party jongsi hai nangji mate APHLC alanglitum jongsi hai nangji pulo tangte aphrangsi lake tangka kecho abang pakom chetchet tha Karbi atum. Anle regional party along sitame chesongji te chesongnon, Hemprek le hangji te anle hangnon. Jongsi tangka poisa kecho jongsi kachethek ave mate kapakom ave pulo tangte lake chesongbom ta nangne. Athe pi apotlo lake election nanglelote MP noi, MAC noi, MLA noi nanglelo pulo tangte tangka, regional party atum ke tangka pipe. Lapen BJP, Congress, ASDC alanglitum ke kehai nangji aphan ke, vote kelong nangji aphan ke alanglitum ke edon pen pharo pho pho sitame anuttin aphan sitame pipo. Pulote halabangso pharo pho pho kekroi-un-det ajoine nanglitum nangli mathang regional party mate APHLC aphan ke pabendet lipo mate haihe le haihe lipo, vote ke pipelo. Pharo pho ajoine tong nanglitum nangkaireng-ipo ma donmarli atum, matha-ik tha. Lasi nonpu anta ili Karbi atum ke pharo pho ajoine pen Hemprek ke nonpu anta Karbi Anglong ke longsi un-edetlo. Lahenlo donmarli atum, neli puji abangke regional party ta chobai, BJP, Congress, ASDC ta chobai, Karbi Anglong ke Hemprek ke nangvanpisi thekthelo. Kedamtang MP election ahut sitame neli penang arjulong. Regional party lake tangka chodun longle ale ave puji penang nelitum. BJP party dona lake tangka sitame bang nangpikraiji. Orunodoi do ya do ason ason do puji. Ta halai lo ma don marli atum kethenei ke Orunodoi, ration card, mate ason ason dopik don marli atum dak ho. Hala along te nanglitum nangkai along ke kechok lo ma? La akam kali don marli atum. Election ahut 500 nangpilo ajoine Karbi Anglong non pu-an ta Hemprek longledetlo. Longledet ajoine si ili kethek kere do atum ta non pu-an ke koi sai lo. BA MA kepass atum dopik tanglo don marli atum. Penang 2024 aningkan an ke tangte sakori kelong do ma don marli atum nanglitum mathatha. Neke jok party aphan sitame support dunji. Bonsitame keklem mesen nangji. Non ke pu ta kali si madu party le nangklang sita kapachobai lo mate tangka aphan chot, amathang atum tangka ajoine si lahai ke kethurdun chot. Mo pen ta neli nangpulo ke, kehai ni aphan ke madu sitame Hemprek amen pen sitame madu aphan sitame chakpo. Tovar pen chenglok ason ason nangchakpo. Bonsitame akethe keding atum ke haihe ako chot don marli atum. Haidetlo pulote alam chak ke lam-et titi. Lasi don marli atum lake lang ok le langroi along kelodam asonlo don marli atum. Longlelo ke konatsi nangkelodam thangpro ke longdam alang. Lapuson athalo don marli atum. Non akethe keding atum ke haihe ako ke penang an hangsar langpo. Hemprek to ho, PWD to ho, hemso to ho, ration card to ho, Orunodoi to ho, nangpipo pupo madu party sitame. Lapen eson lam dolang don marli atum. Regional party mate APHLC along Sir J I Kathar pulo rat along pangdaklo. Nelitum regional party jongsi APHLC jongsi haidetlo pulo tangte ko throk throksi kepass atum aphan sitame sakori pilappo pusi rat along pangdak kono. Jongsi haidetlo pulote alangli pi unji ma? Lasi don marli atum mo pen neli pulo ke, kehai ni aphan ke madu sitame ningje thap ningje phulpo. BJP atum le kehai ni aphan Hemprek nangvanpipo mate ration card pen chenglok ason ason hemso to ho, latrine to ho lahai chakpo lapusonsi Sir J I Kathar sitame ko throk throksi kepass atum aphan sitame sakori pilappo pusi media along sitame penang chethanglo, lapen Karbi Anglong sitame meeting along ta penang pangdak ponlo. Tangte haidetlote klem unji ma don marli atum? Haihe ako pensi akam keklem lalo mate di don marli atum, mo haidetlote lake ingsamripo. Lasi don marli atum manghudun ne Karbi Anglong arat atum ta. Kaningje antong kabohol ne kopi ne. Ko throk throksi kepass atum aphan ta sakori pilap pu. Bonsitame hako ko throk kepass atum aphansi kepiji pu bon kaningjeji ke. Ako ko apho throk kepass atum ke non ke avelo bon don marli atum neli pen pudam ke. Athe alangli pangdaklo pho throk throksi nerkep atum kepass atum aphan sitame sakori pilai pu. Jongsi pho throk throksi nerkep kepass atum aphan si sakori pilai te tangte neta longpo ma don marli atum? Neta sakori long alang. Non MLA pen ke APHLC aphan pahaidun nang don marli atum. Sakori longji meme bonsitame kali. Lake rat aphan kapamanghuji aphan chot. Jongsi pho throk kaporhe atum aphan jongsi sakori pilai pulo tangte school ke Karbi Anglong ke bonchekpo ma? La pho throk throksi nerkep kaporhe atum anta ingtonkokpo ma? La-an atum sitame sakori longlappo ma? Kosonsi sakori kipi unpo don marli atum? Lapu-an pho throk throksi nerkep kepass atum aphan kopusi sakori kipi unpo? Lake lamparsi ningjerelo don marli atum. Alanglitum regional party kehai ni aphansi lake char keklem chotlo. Neli pulo ke, kedamtang BJP meeting mate Congress, ASDC meeting mate APHLC meeting ta dunlo. Party hejang chosor sar chotlo. Kehai ni angring kosonsi lapu le kehaipo? BJP atum pupo APHLC atum chokche, APHLC atum pupo BJP atum chokche, ASDC atum pupo Congress atum chokche, Congress atum pupo BJP, ASDC, APHLC chokche pupo, lapusi chesor sase roi ra chot. Tangte komat aparty si Hemprek ke kevan thek la mati don marli atum? Lapu chesor sase roi ra chot ke Karbi Anglong ke ako mantu adin pen sitame Hemprek kelongji arje ave. Lasi non pu-an ta Karbi Anglong ke Hemprek ke longledetlo. Athe longle adim ASDC ahutsi kelong nangpo ahutlo. Tangte halabangso ahut ta Karbi Anglong arat aphan Hemprek vanpipe. Kevanpi kali, ulta kapachethu kapachetha thaso ahut don marli atum. Lasi don marli atum, regional party vangtanglo vangtanglo, penang media along chethanglo. Meeting along sitame penang an APHLC mate regional party along sitame penang an tumi support dunlo. Bonsitame alanglitum pi apotsi hai un-edetlo. Lake kacheseng ason ke-ong thu ong pulo. APHLC do ho, ASDC do ho, Congress do ho, BJP do ho. Kopusi kehai unpo lapu le. Regional party kam lilo. Ruling party lo non ke. Ruling party BJP si non ruling voilo. Konatsi parem un nang. Athe alanglitum lake rat aphan kerap sitame pajir pon-olo. Along tini kopi sita lapen ration card do ho, ason ason sitame Orunodoi do ho, lahai ke ahok si pitaklo. Lapen ajahak atum ke kaulai sitame ulai longver vanglo. Lalo don marli atum, regional party atum le kopusi kehaidun un lang. Regional kam li ruling party lo nang ke, BJP atum si bang ruling lo. Alanglitum si power kedokoklo. Tangte power do atum aphan kopusi kaparem un lang mati don marli atum. Penang ason ke MP ahut kehai nangpo lo ke. Tangte pulo keremdet. Alata power kave pulo, tangka kave pulo, lain pirthe lo ke. Tangka ke kenangsotlo don marli atum. Tangka jongsi ave te pirthe ke jat ta arting si arting te. Pirthe pum ta arting te daji an don marli atum. Konatsi regional party dole Hemprek kechevan thek lang mati don marli atum. Rat atum ka-support dun atum ne ko kave le. Alangli la Sixth Schedule kitap adong pensi nehok nehok arting chenji mate rat aphan meeting along kethan pon pule bang rat atum karjuji kali. Penang atum arjuji, penang atum ke arjusi arjuji. Penang atum ke Sixth Schedule kachini atum ta dopik lang. Halaso apotsi APHLC mate regional party atum sitame remdet titi lo. Alanglitum lake ade chepaharjang chotchot lo. Ante penang ason ta kehai nangpo arni kan. Bonsitame penang ason ta haihe. Bonsitame Sixth Schedule along ketok ke ahok ahok alam si ketok ta haipo. Bonsitame Karbi Anglong arat atum ke kachinine atum si ke-ong. Nanglitum jong hele than sitame rat atum ke kachinine atum si ke-ong apot nang-arjusi nang-arjupidetlo. Lasi a-party sitame aning nangkedokde atum sitame dopiklo. Lasi nonpu-an sitame Karbi Anglong along regional party atum Karbi Anglong along ka-ruling-ji pu aphan ke Arnam atum sitame kroikredetlo. Jongsi regional party jongsi hai nangji pulo tangte aphrangsi Sixth Schedule alam aputhak chinidet nanglang. Anke ke Karbi Anglong along ke regional party atum ke chingthursi un-e mate hai sitame un-e lapen ke Hemprek sitame longsi long un-e. Bonsitame hangji hanghe ta kehangji ke regional party atum anchotlo, hangji hanghe sitame. Kedamtang ason ke hanghedetlo, hanghedetlo. Bonsitame non ephrang ke hangji ne hanghe ne lake neli ta chinine, non ephrangsi thekdun longpo. Jongsi APHLC mate regional party hai nangji pulo tangte kadokave Karbi Anglong arat atum sitame Sixth Schedule alam aputhak aphrangsi chepachinidet tha. Anle chesong APHLC atum. Jongsi chinine pulo tangte dojoi no, chesongsedet no. Ruling party dodun noi, apule chonun pro no. De don marli atum. To lalo pini video abang ke masi pajirong kakwa.